Deg leɛnaya-twen, bɣiɣ ad ẓreɣ yiwet n lḥaǧa. Widak-nni akk i yi-d-ixeddmen les commentaires-nni méchants. Ɣef wacu? Ṭixret-iyi, fragile-iyi, yerna teẓram-iyi, tessnem-iyi. Ḥaǧa tečča cṭaḥ lbaṭaṭa, beɛd ad wen-d-kemmleɣ. Awa, yerɣa yiles-iw. Maɛlic. Tura wigi akk i yi-d-yettkumantin qqaren-iyi-d ayen n dir. Acuɣer ɛni diri-ken? Ɣef wacu? Ha? Waqila yeččur wul-nwen d tismin. Ḥemmleɣ ad ččeɣ leḥcic. Asmi meẓẓiyeɣ, cfiɣ nesɛa taɣaṭ. Ḥemmleɣ ad tt-waliɣ mi ara tsett leḥcic, d leɛmer-iw. Tikwal setteɣ leḥcic s tuffra n yemma. Yiwwas truḥ-d ad tetɛeggec, tufa-yi-d yid-s, tufa-yi-d setteɣ leḥcic, uɣ taɣaṭ-nni. Tenɣa-yi. Ad wen-ḍelbeɣ tura yiwet n lḥaǧa, ṭixret-iyi. Berkaw tismin fell-i. Nekkini, ur tufiḍ d acu wen-xedmeɣ. Xedmeɣ tividyutin, bɣiɣ kan ad ken-id-sseḍseɣ ciṭuḥ, d ayen i bɣiɣ, ha? Lxir ara yi-terrem, i yi-d-treggmem. Meɛna akka. Nisa. Aqbayli si zman akka. Ur wen-xdimeɣ ara. Ncallah ad teḥlum. Ǧǧiɣ-awen lehna. Woke up today with the sky so blue. A pocket full of dreams and a world.